Tamasiḥit d tyahudit. Ɛni nezmer ad nesdukkel gar tmasiḥit akked tyahudit deg yiwet n lḥila? Tiririt-inu, ala. Xaṭi d walef n xaṭi. Tayahudit d ddyana, ma yella d tamasiḥit mačči d ddyana. Xas akken, imasiḥiyen deg umezruy-nsen snulfan-d alsaru si tmasiḥit, iwumi nezmer ad nsemmi ddyana tamasiḥit. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara assaɣ deg-s. Tamasiḥit mačči d ddyana. Tamasiḥit d mi ara yesɛu umdan tudert n Lmasiḥ iwakken ad yidir yis zdat n Sidi Ṛebbi. Neɣ ma yella bɣiɣ ad s-semmiɣ, d abeddel n telqayt n umdan, iwakken ad d-yeffeɣ seg-s wayen akk ifazen. D tagi d tamasiḥit. Tamasiḥit d tuɣalin n talsa ɣer laṣel-ines n ṣṣeḥ, akken i d aɣ-d-iban di Yasuɛ Lmasiḥ amdan. Ma d tayahudit d ddyana. Mi ara d-nettmeslay ɣef ddyana, neɛna-d ṭṭuqus d leɛwayed akked idusal. Tira Iqedsen tessewhem-aɣ mi ɣ-d-tenna di Lɛehd Ajdid belli ddyana tayahudit ur d-tettunefk ara i talsa iwakken ad tṣeggem amdan, lameɛna iwakken ad t-id-theggi i uṣeggem. Yenna-d umceggeɛ Bulus: Asaḍuf yerna-d ɣef ddemma n lmeɛṣiyat. Ad wen-d-sfehmeɣ akteṛ. Ad d-iniɣ imdanen ɣilen ma yella ddmen-d ddyana sɣur Ṛebbi, ad izmiren ad frun ugur n ddnubat-nsen, u ad izmiren ad ilin d iḥeqqiyen deg wassaɣ-nsen akked Ṛebbi. Yefka-yasen-d Sidi Ṛebbi tayahudit, mačči iwakken ad frun uguren-nsen, lameɛna iwakken ad sen-d-isbeggen lehlak-nsen, u ad treṣṣi deg-sen aḥulfu n lmeḥwiǧat ɣer umsellek yellan d Lmasiḥ. Iyahudiyen ɛacen, simal yettnerni deg-sen uḥulfu d akken ddyana ur tettkafi ara, uḥwaǧen amsellek. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi ur d-yefki ara tayahudit i yimdanen meṛṛa. Lukan telli tyahudit d ddyana yettselliken, tili Sidi Ṛebbi yeḍlem mi tt-id-yefka i terbaɛt mecṭuḥen yettidiren deg umkan meẓẓiyen, u ad yeǧǧ wiyaḍ d-yeqqimen mebla ddyana-agi yettselliken. Ihi, tayahudit d ttawil ara d-ibeggen i umdan belli yehlek, mačči iwakken ad s-d-ifk ḥellu, lameɛna ḥellu yella di Lmasiḥ.